Good evening, and welcome to the Daily News Roundup with Daily Mirror Online. You're with me, Nicholas Manuel. Let's take a look at our headlines. Bandula Gunawardena advocates Kansa cultivation for export. The police recovered 23 kilograms of heroin in Sapagaskanda. The final decision to ban quarter bottles of arak to take place this week. The Attorney General informs that the referendum is not required for the 20th Amendment. The rains pouring over the island are to increase over the next few days. The NWSDB announces that the water supply in Colombo's 12, 13, and 14 will be interrupted. 2 killed and 2 injured in an accident in Matakulia. The Justice Minister announces that 553,000 Sri Lankans are addicted to drugs. The NBRO issues a landslide warning for Kalathara, Gaul, Kagala, and Ratnapura districts. Heavy rain affects several areas in the northern province. Now, diving into these stories in detail. Trade Minister Bandula Gunawardena has proposed that Kansa should be cultivated in the country to be used as an item for value addition in the export industry. He informed Daily Mirror that the British colonial rulers had banned the cultivation of Kansa, which was a plant with valuable medicinal properties that could be used in the manufacture of cancer drugs and cosmetics. අපනයන වැඩි කර ගැනීම සඳහා අපි ප්‍රධාන ක්‍රියාමාර්ග තුනක් අවශ්‍ය වෙනවා. එකක් භාණ්ඩ විවිධාංගීකරණ. සම්ප්‍රදායික traditional exports හැරුණ විට non traditional exports මොනවා හරි භාණ්ඩ විවිධාංගීකරණය. විවිධ මෙතෙක් නොයවූ භාණ්ඩ යවන්න පුළුවන්. අපේ විශ්වවිද්‍යාල පද්ධතිය මම කලින් හිටපු උසස් අධ්‍යාපන අමාත්‍යවරයා මට විශ්වවිද්‍යාල මහාචාර්යතුමෙක් ගෙනල්ලා බාර දුන්නා පශ්චාත් උපාධි අධ්‍යයන නිබන්ධනය ත්‍රිලෝක්‍ය පත්‍ර ගංජා පදනම් කරගෙන ඖෂධ නිෂ්පාදනය කළා අපනයනය කළොත් මේ සියලුම අපනයන වලට වඩා විශාල විදේශ විනිමයක් ඉපිය හැකි බවට පර්යේෂණාත්මක නිබන්ධනයක් කළා තියෙනවා විශ්වවිද්‍යාල මහාචාර්යවරයා ලෝකේ වෙනත් රටවල් වල මේ ඉතා විශාල ලෙස අපනයනය කරන අපනයන ද්‍රව්‍ය. අපි තහනම් කරපු අපනයන ද්‍රව්‍ය අපි විසින් නෙමෙයි. බ්‍රිතාන්‍ය අධිරාජ්‍යවාදීන් විසින් විශ්වයට පත්වෙන සටන් කලාවක් සහ බොහොම ශක්තිමත් ලෙස අධිරාජ්‍යවාදීන්ට විරුද්ධව හැපෙන්න මේ ගංජා පාවිච්චි කිරීම කරන කොටගෙන බ්‍රිතාන්‍යයන් විසින් සම්පූර්ණයෙන් ගංජා ලංකාවේ තහනම් කරලා තිබෙන බව තමයි ඉතිහාසය කියන්නේ. ඒ තහනම් කරපු එක නිසා කේරළ ගංජා ගෙනහල්ලා විශ්ව සහිතව තමයි දැනට පරිභෝජනය කරන අය පරිභෝජනය කරන්නේ ඒක ඖෂධ නිෂ්පාදන ක්‍රියාවලියට යොදාගෙන නැහැ. මම දැක්කා එක්තරා සුප්‍රසිද්ධ නායක හාමුදුරුවොත් ඖෂධයක් ලෙස ගංජා නිෂ්පාදනය කරලා අපනයනය කිරීමට තියෙන ඉඩ ප්‍රස්ථා සලකා බලන්න කියලා. මම එහෙම කරන්න කියලා කියනව නෙමෙයි. මම කියන්නේ අලුතෙන් හිතිය යුතුයි මේ භාණ්ඩ විවිධාංගීකරණයක් කළ යුත්තේ කෙසේද කියලා. දෙක වෙළඳපොළ විවිධාංගීකරණය සම්ප්‍රදායික බටහිර වෙළඳපොළ වෙනුවට අප්‍රිකානු වෙළඳපොළවල් හෝ ආසියානු වෙළඳපොළවල් කරා ගමන් කිරීමේ වෙළඳපොළ විවිධාංගීකරණයක් කරගත යුතුම වෙනවා. A stock of 23 kilograms of heroin was recovered in the Sapagaskanda area today. The police announced that one suspect had been arrested in connection to the incident, and police are carrying out further investigations. Environment Minister Mahinda Amarawira informed that a final decision would be taken this week after a meeting with manufacturers on the banning of quarter bottles of arak. At an event in Suryawewa, he stated that bottle manufacturers have been asked to take the responsibility of buying back the bottles after being used. අපි ශෂේ පැකට් ප්‍රහාම තහනම් කරන්න අවශ්‍ය උපදෙස් ලබා දීලා තියෙනවා. ඉතාමත් කඩිනමින් මේ කටයුත්ත සිද්ධ වෙනවා. මොකද පරිසර හානියක් ඒ තුලින් සිද්ධ වෙන නිසා. ඒ වගේම මත්පැන් වලට කාලේ බෝතල් ලබා දෙන එක සම්බන්ධව දැනටමත් මේ සතියේ ඒ නිෂ්පාදකයෝ එක්ක සාකච්ඡාවක් අපේ නිලධාරීන් පවත්වනවා. එයාට යෝජනා දෙකක් අපි ගේනවා. එකක් තමයි ඒවා ආපසු ගැනීමේ වගකීම වුන්ට බාර දෙනවා. මුදල් ලබා දීලා ආපහු ගන්න කියලා. එහෙම නැත්නම් අපි අනිවාර්යයෙන් මේක තහනම් කරනවා. අනිනෝ තමයි කට්ටිය මට දැන් මේක අහලා මේ කාලක් ගහන්න ඉඳපු එකත් නැති කරයි කියලා බනිනෝ තමයි. නමුත් ඒක අපිට කරන්න දෙයක් නැහැ. එතකොට පුරුදු වෙච්ච කෙනා මෙතුමා කාලෙ වෙනකොට බාගෙට යනව නේද එතකොට? නෑ ඉතින් එහෙම වුණොත් බාගෙත් තහනම් කරනවා. The Attorney General has advised the Justice Ministry Secretary that the draft of the 20th Amendment to the Constitution did not attract the holding of a referendum in terms of Article 83 of the Constitution. The Attorney General's Coordinating Officer State Counsel, Nishara Jayaratna, stated that the Attorney General had further informed the Justice Ministry Secretary that the 20th Amendment draft bill might be enacted by the Parliament with a 2/3 majority.
The meteorology department informed that the rains over the island are likely to increase during the next few days. දිවයිනාවට මේ දිනවල තියෙනවා පහළ වායු ගෝලයේ කැළඹෙන ස්වභාවයක්. මේ හේතුව නිසා දිවයිනේ තියෙන වර්ෂාපතනයේ වැඩිවීමක් අපේක්ෂා කරා. එතකොට අද දිනෙත් අපි බොහෝ විට බලාපොරොත්තු වෙනවා දිවයිනේ බොහෝ පළාත්වල වැසි හෝ ගිගුරුන් සහිත වැසි තත්ත්වයන් නිර්මාණය වෙන්න හැකියාව තියෙනවා. මීට අමතරව තරමක තද වැසි අපේක්ෂා කරනවා දිවයිනේ නිත්‍යදී කොටස සහ ඌව ඊට අමතරව උතුරු මැද වගේ පළාත්වල සමහර ස්ථානවලට මිලිමීටර් 100 ඉක්මන වර්ෂාපතනයන් තිබීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. මේකේ විශේෂත්වය තමයි මේ වැසි සමග తాවකාලිකව තද සුළං ඇති වෙනවා. ඊට අමතරව මේ අකුණු වලාකුළේ තියෙනවා උඩු සුළං සහ යටි සුළං ධාරාවල්. මේ හේතුව නිසා විශේෂයෙන් මේ යට ප්‍රදේශවල ගස් කොළන් වල අතු කඩා වැටීම්, වහලවල් ගැලවී යාම්, ඒ වගේ සංසිද්ධීන් ඇති වෙනවා. අනිත් කාරණේ තමයි මේ අකුණු අනතුරු ඇති වෙන්න හැකියාවකුත් තියෙනවා. එතකොට මේ පිළිබඳ ජනතාව විමසිලිමත් වෙන්න කියන එක තමයි අපි ජනතාවගෙන් ඉල්ලා සිටින්නේ. අපේ දීවර ප්‍රජාවට පැහැදිලිව කියනවා නම් පුත්තලම ඉඳන් කොළඹ හරහා තිරිකුණා මලේ දක්වාම තියෙන වෙරළබඩ තීරයට ඔබ්බෙන් තියෙන ගැඹුරු සහ නොගැඹුරු මුහුත් තීරවල කඩින් කඩ වැසි හෝ ගිගුරුන් සහිත වැසි තත්ත්වයන් නිර්මාණය වෙන්න හැකියාව තියෙනවා. ඊට අමතරව මේ මුහුදු සීමාවල සුළඟේ වේගයේ වැසි සමග පැයට කිලෝමීටර් 60-70 දක්වා ඉහළ යෑමේ තත්ත්වයන් තියෙනවා. අනෙක් කාරණේ තමයි මේ මුහුදු සීමාව තරමක් රළු වීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. ඉතින් අපේ දීවර සහ නාවික ප්‍රජාවට පැහැදිලිව කියනවා මේ පිළිබඳ අවධානය යොමු කරන්න කියලා. හෙට తాවකාලිකව අඩුවීමක් තියෙනවා. නමුත් ඊළඟට අපිට පැහැදිලිව පේනවා 5-6 වගේ දිනයන් වෙනකොට ආයෙත් වැඩිවීමක් අපේක්ෂා කරන්න හැකියාවක් තියෙනවා දැනට තියෙන විශ්ලේෂණවල. The National Water Supply and Drainage Board announced that the water supply in Colombo's 12, 13, and 14 would be interrupted for 18 hours from 1 p.m. today till 7 a.m. tomorrow. In addition, they said that water supply would be at low pressure in Colombo's 1, 10, and 11. The NWSDB said the interruption of the water supply was due to the urgent repair work on a transmission pipeline burst. 2 people were killed and 2 others were injured when a lorry collided with 2 3-wheelers in Matakolia this morning. A 3-wheel driver and a female passenger were killed in the accident, while 2 others who were injured in the accident were admitted to the Colombo National Hospital. The driver of the lorry was taken into custody. Justice Minister Ali Sabri announced that 553,000 Sri Lankans, or 5% of the country's population and 1 out of 20 people, were addicted to drugs. Speaking at a function held in Viangala in Kalathara, Minister Sabri assured that measures would be taken to eradicate the drug menace from the country. He stated that the high number of people addicted to drugs were in grave situations, and only a strong leader like President Gotabaya Rajapaksa can eradicate the drug menace in the country. 2015 ලංකාවේ කුඩු නඩු තිබුණේ අපි යනකොට 6600යි. ඊයේ මම රස පරීක්ෂකවර දෙපාර්තමේන්තුවක් යනවල සාකච්ඡාවක් කරා. 2016 8000යි. 2017 11000යි. 2018 12000යි. ගිය අවුරුද්දේ 16000. අන්න අවුරුදු 5ක ප්‍රගතිය. දැන් මේ අවුරුද්දේ මේ දක්වා 13000. අපි බලන්නට ඕන කොහොමද මේවැයන් රට බේරගන්නේ. අද තියෙන සංඛ්‍යා ලේඛන අනුව 5,53,000ක් කුඩු වලට බැහැ වෙලා. 5,53,000. ඒ කියන්නේ 105. ඒ කියන්නේ 20න් එක්කෙනෙක්. තාමත් බරපතල තත්ත්වයක්. මේ දේ කරන්න පුළුවන් කාටද කියන එක ඔබ මොම දන්නවා. මේ දේ කරන්න පුළුවන් ගරු ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මැතිතුමා වැනි ශක්තිමත් නායකයෙකු. තුමා පෙරේදත් මට කතා කරා, අද උදේත් කතා කරා. අපි මේ රටින් තනි කරම මේ මත්තුවදුර තුරන් කරනවාම මත්තුවදුරෙන් මේ රට තුරන් කරලා මේ රටේ සියලුම මිනිස්සු ආරක්ෂා කරලා දෙනවා. එහි අග මුල ගිය සියලු දෙනා අපි හොයනවා. ඒකට විශේෂ බලකායක් අවශ්‍ය නැත් ඒකත් හදනවා. ඒකත් හදලා මේ රටේ මිනිස්සු ටික අපි බේරගන්න. The National Building Research Organization today issued landslide warnings for Kalathara, Gaul, Kagala, and Ratnapura districts.
People in these areas were asked to be watchful of sudden appearances of water sprouts, cracks on walls, and on the soil, as these may be signs of impending landslides. Several areas in the northern province have been affected due to the heavy rainfall and strong winds. Officials from the Disaster Management Center visited the areas affected for further inspection. For further details on these stories, visit our website, www.dailymirror.lk. Thank you for tuning in. I'm Nicholas Manuel, and this was the Daily News Roundup.